vahest võib ka kohvi. Kõik olen koolis. Pidin ehitama väikse stuudio siia, et õpetada siis fotot, nagu varem juba mainisime. Jo, see on esimeses videos meil kirjas. Pindis. Täna saime lõpul suure projektiga. Millise ka? Mis millise neist? Sellise videoprojekt, mis läks siis Hollandi suurimale pangale. Tegime viimased võtted raamatukogus, mis on väga ilus siin kõigis. Värskelt ehitatud, 2 aastat vana. Väga ilus raamatukogu. Ja kasutasime võimalust, kuna me olime ainukesed hoones seal. Koos personaaliga, siis kasutasime võimalust teha ka arhitektuuri fotosid. Enne avamist saame kõik käia. Rahvapank toetab neid inimesi, kes kellel on lugemisega raskusi. Kuidas see pank aitab neid siis... Jah, läbi raamatukogu. Läbi raamatukogu aitab neid siis... Õpetab lugema. Jah, lugema. Võõrast keelt. Rotterdamis jah käisime ja mõtlesime, et vaatame selle imelise arhitektuuri siis üle. Your touch on me, I can't get sleep, I miss your tiptoe tonight, let go. Ilmaga ei vedanud, aga sadama nii, et trippe teelt suht püüdiselt. Jah. Poole päeval tõime käega, et siin ei ole midagi nagu väga teha, et sul võivad ju veekindlad kaamerad ja objektiivid olla, aga tuju on sul ikka maas, kui sul on näpud merjad on ja pidevalt pead objektiivi filtrikest paastama. Üks nädal on jäänud, projekt tuleb aina peale. Valmis ei jõua nagu niime nüüd kõiki. See on selge selles, kus see, et saad ka näha, et me võime kaavemaks jääda. Ege, kui sa vaatad seda videot, palun saada raha. Me sooviks kaavemaks jääda, Hilko on kahe käega poolt. Ja me pole isegi veel Amsterdam jõud. Viimane nädal on väga tegus. Viimane nädal on väga tegus. Jah. Kuna üks me õpetajatest on... Top 3-ses, et saada aasta õpetajaks. Nomineeritud. Siis homme ta viib meid roadtripile, kus ta... Persooniloo. Persooniloo, jah. Kuidas ta on jõudnud sinna, kus ta praegu on. Jah. See on väga tore olema. Renditi buss, siis bussiga reisime läbi erinevate linnade, kus ta on kasvanud ja ise koolis teinud. Siis väike roadtrip. Jah, sellest teeme kindlasti ühe video. Hoiame põidlad, et Hilko õpetajaks, aasta õpetajaks. Jah, Hilko aasta õpetajaks, võib-olla ta meesti ka. See on super. Okei, ilusat õhtud, päeva, hommikud, mille iganes sa vaatad. Emme, varsti tulen koju. Emme.